thusa ag ràdh Eilidh, sin neònach. Gu dè tha seo? Tha do nighean againn. Ma tha thu airson Eilidh fhaicinn beò a-rithist, thoir 500 not dhuinn. Fàgaidh thu taobh craobh mòr anns a' chailear. Ò mo chreach. Naoi, naoi, naoi. Halò? Halò, an e sin am poileas? 'S e Miss NicPhì a tha seo. 'S e, Mrs NicPhì, agus dè tha ceàrr? Tha mo nighean air a toirt do brùid. Nighean air a toirt do brùid? Yeah, agus tha ransom note agam an seo. Ransom note? Dè nì mi, pìos bòrd? Dè ceart, okay. Rabhadh buidhe a tha seo. 'S e rabhadh buidhe a tha seo. Okay, greas ort, tha sinn feumach ort. Tha mi air am bràth. Bha mi a' smaointinn gun robh mi a' lorg an not fhathast. Tha tòrr missed calls agamsa. Chan eil mise a' smaointinn gu bheil math a tha seo. Dè? A' faighinn airgead bho Mamaidh. Ach bidh sinn beò air seo. 500 not. 500? Bha mise a' smaointinn gun robh 100. Oh, yeah, 100. 500 airson mo shìn. Oh yeah, sin e, bidh five fòn ùr. Dè mu dheidhinn Mamaidh? Och, èist, Eilidh, bidh Mamaidh ceart gu leòr. Chan eil mise a' smaointinn gu bheil math a tha seo. Càit a bheil sinn a' dol, fiù? Gheibh thu a-mach a dh'aithghearr. Cha toil leam seo idir. Càit a bheil an rùm agaibh? Seo e, seo an leabaidh againn. Seòmar mì-sgiobalta agus an ransom note. Seo e. Sgrìobhadh mì-sgiobalta. Dè an aois a tha e? 13. A bheil basement hideout aice? Uair an aon bidh i fhèin is Izzy a' dol dhan chailear. Izzy, cò Izzy? Izzy Peterson. Peterson. Bha buidheann mìorbhaileach ainmeil ann. Bha an ainm aca an Yellow Perils. Ach bidh i ro òg. Càit a bheil an duine seo a-rithist, Mrs N? Anns an chailear. Tuigidh, feumaidh gu bheil i an sin. Tha an craobh mhòr an sin cuideachd. Thoir an airgead leat. Am feum sinn a dhèanamh seo? Feumaidh, feumaidh, càit a bheil sinn ceart a bhith? Tha sinn goirt, Izzy. Och, stad. Bidh a h-uile càil deiseil a dh'aithghearr. Dè tha thu a' dèanamh, Izzy? Izzy, tha caraidean ann. Cumaidh mise an airgead agus bidh thusa marbh. Nuair a tha daoine a' lorg thu, cha bhi fhios aca dè cò rinn e. Izzy, stad, na can sin, tha sinn caraidean. Tha mi duilich, Eilidh. Seall, seo an craobh. A bheil thu cinnteach mu dheidhinn seo? Tha. Feumaidh sinn a chur an airgead an seo agus bidh sinn a' faighinn Eilidh air ais, mar a tha iad ag ràdh. So dè nì sinn? Feumaidh sinn a chur. Pìos bòrd, seall, dè sin? Sin an seacaid aig Eilidh. Ò, Eilidh, dè thachair? A bheil thu ceart gu leòr, pìos bòrd? An airgead! Dè? Ò mo chreach, abair droch aisling a bha sin.